kothin niyomaboli agede. Jemon dudangor ekkan gun gora puribo de ki? Manuj loi mili no paribo. Mar loi mili no paribo. Omonusso ba jokko loi mili patto noi. Nari jati loi mili patto noi. Bhuttoi mili no paribo. Prettoi mili no paribo. Pisacchoi mili no paribo. E satjon loi miliye dudangor tar hi pap oi jai, te dukko pebo. Te satjon loi jodi no mile, dudangor su oi jebo, punyo oi jebo. Bujila hodani? E dudango dhari, kintu sokolor pokke dudango palana sombhob noi. Jara naki amis te borjon guri pare, niramis ebong nirbangami, dugottun mukto, tarar jonno dudango hoide, bekkunor jonno no hoi. Te purbo jonmoro parami lagibo dudango palade sele. Bujiliya? Te dudangor gun tar pholapol age. Ihokale protyokko phol. Dudangor hi di? Te ihokal te oi patte oi, bujoni? Ihokale abar pabeccha guri, e pabeccha guri dudango no palebar guri. Te pabeccha laber icche guri dudango palele norot pore goi. Bujiliya? Te ekko proman agede. Ikko bhikkhu, Buddho somoyor hoda. Dudango dhari bhikkhu sadiya sonman, jos, pujo besi padon. Besi pujo pande ai. Se bhikkhu bo te hoide, "Mui hono nirban noi, oi sonman pebatte, pujo pebatte, mui dudango palangoi." Te aro nirbanor jonno noi. Te hitte? Te nirbanot noi. Te hi hoide sogasalot, sosanot ai, dudango palar je hoi. Te mui uddecche guri, mui ei dudango palar darai, jemon onyo onyo bhikkhuye sonman padon, jos padon, jemon sotkar padon, te muiyo pang pa guri, te dudango sosanot age goi. Te ekko obosor prapto ekko guru, buro guru. Te ui idu jo bakka ludi bacche, ebar dekte bisri oye de, bhoyonkor. Te ridot ecche, ui thiye age. Ekkan ludi bacche de. Hudu sini ani. Te saje andhoro mai no sini yo. Ibe ki? Te mui do pabecchu ajai mui dudango palangor. Na Indro ajai sini hona more bhoi lage do. Hi hotte? He? Te guru boi thiye age. Te siyot dorar te. Te guru boi thiye je buro guru do mane buk gojje siyot. Te retto guru bor poti hi hotte? O satpurush, mui ecche dudango akhile no pare ba, more ekka khoma gor. Bujhor? Hi hotte? More ekka khoma gor. Mui khele to dudango no pare ba. Satpurush more khoma gor. Te retto guru botto khoma ma hoye gil hoye. Bujhor? Te benne pore saje buro guru. Te lati mari koyekko tilok tui na more retto gori ni gorotte bujhor? Ei je kuok bhikkhu hoi. Te dudango hile balatte? Pabeccha, sen dudango no paliyo bujo? Bhikkhe otte yo pabeccha. Kosopoti guri dudango palele hi oi? Sini ere norot pore goi. Te dudango palele kintu aro ekkan dega jatte, Buddhottun dudango el, sekke bhikkhuttun bekkuttun dudango el, Sariputrottun el, Modgulayon, sekke bhikkhugun hi diye? Bekkun dudango el. Te ukkune bhikkhuttun dudango nei. Bujo? Te dudango nei je hosto. Bujiliya? Te dudango palele e sattan muba puribo, paribiya? Manuchchoi mili no paribiya. Abar mar loi no milena. Omonuccho ba jokko ai. Jokko loi mili paro tumi. Ar mile loi no milena. Bhut. Ui jemon ui solokot bo bhut loi mile no paribiya. E bhut loi mile no paribo. Pret, pret loi mili paro. Pisas. Te igun hi? E manjor bidire hi hi jan hobar o? Bhut tan, pret tan, pisas tan, jokko tan, mar tan, debota tai, Brahma tai. Sigun jongolo bidire judi sadok gotte gotte, se jemon debota. Te debota dharon gurinei ekjot oine baron. Te hono hono sadoke honde mui Allah dekkong. Ke, iya, Hindu ye honde mui Krishnore dekkong. Bujhoj? Jisu ye honde mui, Kirtane mui Jisure dekkong. Sedokke bej duri. Sigun noi, asole hoide Buddho mote sigun sadharon hoide. Bujhila? Sigun doi hoide tumi hoide bichar no gojjo sigun. Sigun sadharon jib. Te jara nahi prokrito gyan, tara sigun tara bichar gotton. Sigun hi hoyon? E dehogan, e tara bidire yo bhut, pret, pisach, Brahma tara hoide. Te Brahma bar oine, te aire baba Brahma. Te mone hoide ibe ana Ishwor bo. Ibe ana iye de Hori bo. Ibe na Jisu. Se baron de. Budeyo baron. Budo ta bidire tumi Buddho baron dega dibo. Dega dibo. Bujo? Se bidire manjo bidire ini tan dega ta degongotte. Hi tan, bhut tan, peret tan, pisach tan, debota tai, jokkho tai, Brahma tai. Ui baron ye degon de sigun. Bujile? Hi ye sigun? Onnanno dhormo ole Allah hon. Allah hon. Bujile? Hono hono sadhoke jongolot sadhona gotte gotte sigun Mahabrahma orthat aur barolo. Te dega degi. Mo sadhokko do dekko. Ebar Sibchoron, Changmar moddhe. Te do lega pora no pare. Je iye bele to hane. Te ikko manje bele gajo ugure. "Oi mane, tor hi oye?" Hanor. "O, mor duk oye, kichu nei, mor duk oye." Te ekko boi de bele. Se ikko mujunge ikko boi peye. Gojino no mai. Mui do madi no parong. Bariye made. Te ne madi parai mui. Te mari bele Gojino Lama bo de. Ibe Tripitaka gai da. Ese Gojino Lama bo, tui ibe phol loi ja. Ei je potte, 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 te ne monan buro gyo puri oye. Te ne jara juro me hoi. Sumi ne sumi, te diyan mari kichu siddhi gojje. Shokti biye te ai. Bag oi patto, uri patto, moj oi patto, peye hodo. Te ta moile bole ole bari jorai. Ta moile bole hoide bole tui sini guri guri tui bhat hede tui. He? Te ta moile bole hoide, "Accha, jei, tore degang goi mui." Bujhoj? Te ene jara ujure ni degeye goi. Hakke bag oi, hakke moj oi, hakke peg oi, hakke sap oi. Se jine ta moile, "Accha, thik age, thik age, ashirbad dilung, tui paribi, he? Tore mui ashirbad dilung, tui aro sobol siddhi ok." Bujile? Te hode gelo, tattun dhyan lab guri guri shokti oye tar, bujho? Se shokti boloi, te hi oye mone mone bhat banei pare. Ghor, ghor banei pare, je icche se banei pare de. Fogir, bujho? Sigun dei, ei je banei de, ei je te na lagibo onno bostro, na lagibo sile bisti ar. Otte mottun hide ghor no lagibo, onno bostro no lagibo. Mui mone hocche edik hotte, je bor mangile se bor pai, gojone bor dile no puruai. Sitrona hoye de? Oi, te mone mone jiyan magai sal paje de. Jiyan magai sal pai, ta to obab nei, dene dara diye goi. Hintu jomore te dorai. Jomo, sini hotte jom suri ai. Pole pole thai. Jomore dorai. Te Buddho hotte tumi jomore joy goro. Debota joy goro. Sitrona te jomo dore jeye de. Jomore joy guribar hotte Buddho te. Ta dhormo dangor noi? Ha? Sitrona hi diye? Jomore bhoye te pole jeye buje. Te Buddho hotte hi? Jomore tumi bhoy goro. E sokko prithibite debolok so jomlok ke joy goribe? Hi hotte? Prithibite debolok so jomlok ke joy, ide Buddho dhormo odikto ojol bej. Debota dhormo tumi idala bujubatte, te Sitrona te hudu age sange. Te jare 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 thai. Te keno ekkan tar suk. Manujottun tar ekkan suk, jempai guri pare. Idu mogoddomane te ekdin te bar obo. Hotat guri idu ude te manuj suo. Buja? Te do hoye de jibone na bar obo bole ekdin. Jedin mane dharmik raja obak. Hoye de, raja dharmik. Raja dharmik ole, te tara bole sat bhei, sat bon. Tha oye ya. Te bor makke de. Te sat bhei, sat bon bole bekkun dhoni. Lega pora sikkito. Bego sigun no bole obo. Tara bole doye guribi ak. Te sini ole bole te ebode manuccho gulon. Te lega porare gurutto diye, ode lega pora sikkito manje ode tara bujibe. Tahole te toge de dharmik raja jedin obak prithibit, sedin mui barom. Te sat bhei sat bon dhoni, tenga poije bade paniya habore subore hono obab nei. Te bele te manuj ebo aro. Bujha? Te tahole te duge te puri puri age de. Te Buddho manuj enya noi. Te debota Brahma obatte, te nirban, nirban dosora. Bujili? Te nirbanor jonno golle tin dosora oi. Te bhutto yo mili parot tui. Bujhoj? Pretto yo mili parot. Sei yo, bujhoni? Pijaccho yo mili parot. Te tar pore hi de jokkol yo mili parot. Marlo yo mili parot. Sigun loi mile gelle ebo ba. Ete hi bo pap oi jebogoi, duk oi jebogoi. Seni mile hara age. Ar prothom satjon doi no milibe. Ki ki? Manucchoi no milio, eta loi no milio. Tar por hi? Mar loi. Tar por jokko loi. Omonuccho oi. Tar por nari jati loi. Tar por bhut, pret, pijach. E satjon doi mile tomar pap obo, ene duk peba. E satjon doi no mile suk obo, punyo oi jebo goi ene. Paribi o? Oni hota. Manucchoi mili patta ole je hono manuj hona mili no paribi. Bujha? Te mar, monobritti mar. Mar loiyo mili paribi. Te mar ar jokko. Jokko yo manjor udu udu eson. Bujon, ebe iye guri, jokkol milileyo pap oi jebo. Tar mile, ei mile no matton de. Ei mile, ei iya mile de honna de. Ei bikko de mile, mile de. Te Buddho jon ade mui no milong mor suk oye. Igun satjon jodi no mile, du dangor phol peba. Satjon jodi mile, bujoni? Sene pap oi jebo goi, hene dukko peba tumi. Te jara jara bhutto yo mili paro. Bujon? Bhute gan gebak, hoda hobak, hanibak. Ei je ekko Changma dagore matric pojje. Ekko bhute bele hi hane, hi git gai. Te ene duri ye te. Jara bidire ai, jongolot. Te bhutto bele hi mile aro. Mile sobdo. Gido gai. Aro bele hane, ho, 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 hane. Jara bidire. Ei yun hi bhut. Te sigun bele aro udonot ene ta baja. Dum, dum, dum gore. Edokke, edokke, edokke gore. Oi bera ral ral bajje. Sini hi? Te millo saje bhutto oi. Bhutto oi millo saje te. Ei mille ele tui na pap oi jebo, dukko oi no paribe. Ei je bhutto no milibe. Te budiye prede tara mile rok duri mili paron. Bujo ar? Ei boro mile rok duri, MA pass mile dokke guri ei paron tara. Dole boro olongkar pinne. Ta se ene sobab pan bujo ni, jokko odi dokke. Na, no mile na, sigun do hoi. Sigun do hoi mile, bido puribi. Jebak koi, oi, iya, Atante sutro, Buddho hoide boro Atante sutro. Khudro Atante sutro, igun jubibe. Igun jubile jokko, bhut, pret, oi, Koroniyo Metta sutro, Dosagro sutro. Te igun jubile Buddho hoide jokko, bhut, pret, igune hissu guri no paron. Abar o moitri bhabona guribe. Koroniyo Metta yo hoye. Te moitri bhabona khoma guri hoile, te jokko, bhut, prete hissu guri no paribe. Te judi moitri bhabona no goro, Koroniyo Metta sutro, moitri bhabona judi no goro, tomare jokkoi jibon nas guribar sombhabona thebo. Bujhon? Jokkoi tara nanan guri paron. Korun jokkoi bidire somine riddhi drai. To riddhi iyan mujuri di paron. Pagolo dokke guri paron. Bujhili na? Hodo harap jokko agon de ai. Ar manjor moddhe harap manuj agon de. Jokkor moddhe bhalo jokko yo agon. Te bhalo jokko une sunon. Harap jokko une ane iye hi hoide? Onisto gottak seba. Bujon? Jogo ben uye. Tumi hoda hoccho de. Bujon? Ta pradhan, tumi jodi pare tale mo hodagan dhuribe, satjon doi no mile na. Na, na. Ya, tumi na. Ya, satjon doi no mile. Mane satjon. Mane to na. Manuj, milebo. Na, manuj. Preto. Na, suni, manuj. Manuj. Mar. Mar. Jokko. Jokko. Omonuccho ai. Omonuccho. Te mile loi. Te bhut, peret, pisiyat. Igun do mile borbad jiyegoi. Bujon? Bhutto yo mili paro tumi. Peretto yo mili paro. Pisiyat sigun jongolot thele sigun yo milon di siguni. Ui tui jara jara thanni gai gai. Te bhutto yo talo ekla milon goi. Peretto yo ekla milon goi. Ta manjor ugure ei paron. Te sigun jodi miliye, tui ene harap oi gele. E pap olo ni? No paribi asir pare. Je Buddho mana hoyede, e satjon doi no miliye, dudongor suk oi, punyo oi, te pholapol oi jebo. E satjon doi mile, tui jodi Buddho oi, jokkol oi miloi, gele de ebo ba. Tuiyo milje bujoni? Prothom manuj, ei manuccho no milibe. Te mar, te jokko, omonuccho ai, tar por aro hi? Miliye. Te bhut, peret, pisiyas. Ei satjon doi no milibe Buddho hoye. Hono to bani? Hi? Te Bonobhante do no mile de. Bujo? Te thaur, bhikkhu guno idu manuj agon. Bhikkhu guno kune mui degonge. Ene bhikkhu ta manuj. Mane tar kaje bhut tut aisse na bhante? Oi. Eleyo more sar udagi sara doran eba te more kichu no horon. Accha. Kiya mui siyonge, mui jot jang iyot do age budi lak, dol lage dak. Jot jang buttun dene maron ki hobar ni? Mui hong se hoda. Doran de. Jemon nahi sorkar judi ekkan jagat ese, baja saja tule gi. Gori gori manuj te ebare nijo. Kiya sorkaror probab. Tar sorkarottun do khomota age. To je gori gori kudro kudro gori manuj ane. Sot sorkar office toffice tule gi. Te pari bangi? Ei yo sidokke, muiyo honge di. Yo, yo sidokke, Bonobhante yo sidokke ni. Ta yo sidokke. Onyo kudro kudro, yo thei no paron. Probab age ekkan. Buccho ni? Sorkar jemon je ese, gori gori manuj te je banti o. Ki o? Ei yo do elak, jokko elak. Bohut manje dekkon yo. Ei jaganot jiyon doi. Ui, Subolongo yo do elak. Ubo do hi? Medinipur, Sidu elak. Sidu bole sajonne jei no pattak, sindi dorot de. Medinipur de. Musolman ikko dojjon ikko. Se hi Budong uro honde. Te jini ami usoro guri jei, kono ja paturi jei oi, ta hoyon de more. Ekka ei ranga ranga batti bele pojim mukke jadon de. Ode iyun guri buttun jadon de. Puro batti, ranga ranga batti. Ekka pojim mukke jiyon de hor. Oi ami jinne kono ja pat guri jei oi. Ode bhante jinne kono ja pat guri jei oi. Ei sinne belle jiyon de hor. Nole ei suot sajonne jei no pattak manuj. Bat dile toron de, boda udi jande. Te Budong uro honde. Bangali ikko dojjon bole. Te okkune nei do gom, hissu nei. Bujon? Tar probab ai. E tumi jodi moitri bhabona goro, koroniyo metta bhabona goro, oi jokkoi omoitri hoj pan gele. Te je bhikkhu moitri bhabona no guribo, hoda bujoni? Te iya jokkoi omoitri khoti gotto sebo. Muguri marai mare bele bak gele. Bujo? Sariputro yo no mujjon, sari do mugurjo. Jokkoi. Te oro sari do mugurjo. Te ui porbot kondor moddhe dhyan gore, josna por. Te kodugo jokko jadon de. Tut koi somon. Tut muri, ta somaj oi mana hoje, aha, thok, thok. Te diye gi ek mugur mata ase, luo loi, luo mugur. Deba para dokke guri sobdo oye. Deba para dokke guri. Sobdo oye. Te Modgulai sunni. Te pek guri ecche. Ki holo bondhu, sibe ki sobdo holo? He? Te hoide, jokkoi hoide more prohar guri diyon mathat. Bujho? Hoide kodok pire pele, Modgulai hoide, saje samanyo matro bedona. Ki hotte? Samanyo matro bedona. Bedona oye. Te Modgulai hotte, o samanyo bedona. Porbotot potto obode se luhar murgo porbot sunno oi jedo. Porbotot jodi potto gile porbot? Porbot sunno oi jedo. Prithibi potto, prithibi dosi jedo, gado oi jedo koi. Bujho? Hoide Sariputro mathat pule samanyo matro bedona. Bujho? Se ar toma mathat pole dok side oi jebo goi. Bujho? Porbotot potto hi uluye? Sunno mane porbot, se to sobdo. Prithibi potto, dibe dosi dilung de prithibi. Bujho? Sariputro mathat pule samanyo. Ode besi bedona no oi. Samanyo. Te Modgulai acchorjo oye. Ba, eto boro prohar, to madat polode, bujho? Te ude pojje uddor gotto satte, obojit puja hoye. To tokon mojje de. Te obojit puja hoye. Sariputro uddor guri de sar ni, puja hoye obojit olode. Iban Nondo Jokko. Ei sot dega jatte tare do mojje no. Oi biji Buddho hoye Attanasuri sutro juibar hoye de. E bhikkhu, bhikkhuguni, upasok, upasika. Mui do jobo. Tara budi. Boro Attanasuri sutro hoye. Igun hi hobar oi? Girja got pabor moddhe sari lok pala jaichon. Ekbar senapoti sutro hoye, josna por. Buddho hoye dan salam gojjon. Bhante, onan dige to sicchogun jare jare than, to upasok upasika, hodugun jokko agonde mo hoda yo no sunon. Sigune jogodore to siccho mari paron. Tui hodigin jokko agonde pap kajjo theke biroti noi. Jene tui desona gorocche, Bhogobane ki prani hottya no guri, sur no guri, bibiji no guri, mijo hoda no hoi, mon no hoi. Ei somosto jokko hide pap kajjo theke hide. Haje aponar desona guri mon pujo noi. Hi hoda de? Bhogobanor desona tar hide? Haje sigune ta osubida hode. Nimmo jokko, nimmo sreni jokko, uccho sreni jokko, moddhom rasi jokko, se dokke. Hoide odhikangso manuj hoide aponar desona mon pujo noi. Tobuo aponar proti prosonno on. Te aponar proti prosonno on jokkogun. Te tui bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika, e Attanasuri sutrobo tora abritti guribar koi. Te igun hole tahole jokkoi hissu guri no pariba. Igun no hole jokkoi mari paron. Bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika. Ei igun jui bari boro Attanasuri sutrobo sa, te tara do hoi gelak. Sari lok pala da sigun hoi nei, Attanasuri sutro jui. Te jiyen dui, benya paroi, bhikkhu dakki. To bhante, noi, bhikkhugon, ecche sari lok pala da ecchon mohaju, tara holakki, Attanasuri sutro bole tumi abritti guribar, te hodukkun jokko bole harap harap agon, sigune tomare bole mugure paron, prohar guri paron, jibon nas guri paron. Te sigun hotte, te Attanasuri sutro mui um gullung, tumi joppo. Ene bujo, ei jitte igun sekke to sekke joppa. Ei no bojore ei bortomane bhikkhugune haban hadon, ei jitte sini gotte pari. Buno sini jubile, te omonusso jokko hoj par. Bujili na? Ar nole tui hawali di gom mokta ol, Bangalune happiyon. Bujili na? Te mui jeni, amore jeni hini, "Namaskar bhante, namaskar bhante." Gom hudi uyon te. Bujo? E tara nichcho moitri bhabona no gotton. E tumi nichcho moitri bhabona gora puribo, bujo? Abar hi, honi niyome tumi moitri bhabona gojjo, khoma thakkiyo. Te hi oi, omonusso gune, omonusso mane e jokko, omonusso ara hobar oi. Bhut, peret, pisiyas, jokko, debota, igun omonusso hoi. Omonusso bujo ni? Omonusso ara hoide debota, jokko, bhut, peret, pisiyas, igun omonusso gune sigun no dege. Prani hoi bole agede drisso, odrisso. Jemon manuj, posu, pokki, igun drisso prani. Ani? Odrisso prani hi? Debota, jokko, bhut, peret, pisiyas, tara tuna deho age. Kintu tara amare degon. Ami no degi. Tara degon. Tara ei manuchun bekkun degon tara. Tara degon, ami no degong. Ami no degi bole. Oi hono hono manje degon no. Bujo? Tahole prani hi honde? Drisso, odrisso. Ei bichar gojje, bujo? Sogodi no degede prani agon hona. Degede prani agon. Bujo? Te prani hoi prokar honde? Drisso, odrisso, di prokar. Ei se odrisso prani gune moitri bhabona guribo hoide, bujo? No gorile tomare mariyo paron. Bujo? Te thas guri marle jibon nas guri paron. Ei jitte Bonobhante te giri dakke yo sigun jop pore. Se Buddho hoye de, ei Atanati sutrogun tumi jop. Ukkune jano tomar daga uni. Jemon ei, hi? Proshnogun, mane, ei proshnor prekkite ami ekta hotha hong. Hi de? Ibe olode bhante, ei Pangsukuli, mane, ei dhutango odhisthanor somoy hotha আছে যে গৃহপতি প্রদত্ত চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, পাংশুকলি এই অথবা সমাধান করিতেছি। এখন ওই সুদৃষ্টির মধ্যে লেখা আছে যে এই দুই বাক্যের অন্যতর বাক্য দ্বারা সমাধান করা যায়। তাহলে শুধুমাত্র ওই গৃহপতি চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, এই কথা এটা হইলেই ওই পাংশুকলিক চীবর সমাধান করিতেছি, এটা হওয়া না লাগে তো? Na, dhutanga bhag bhag. Emon dhutanga agede, patto dhutanga bole tribo dhutanga pala jai. Dhutanga je bujo puribo, guruttopurno dhutanga bujo ni? Tinno dhutanga bole atto dhutanga pala jai. Te mot gone ole tinno dhutanga palai, bekkun pala jai. Sore, hara je osudo dokke de, daru dokke de. E patto dhutanga banele, tero goda pala jai. Sini ui daru dokke debo, hori daru mane ei bijane gom guri pare. Se dhutanga ba tero uyo palan. Sini iya bede, bak bede, joni iye guri. Tinno palale hubo pala jai? Atto pala jai. Patto palale tero goda pala jai. Na, na, suni na. Sariputro tinno, Modgulane tinno pala di. E Patrabindi, Pindasari, Oronyi. Te tinno palale goda dhutanga pala. Te Mohakossope bele hi paccho pala di. Te goda dhutanga pala jai. Sini kujolo to goda bujo ar. Kujolo guri pala jai di. Ar sere sere tero goda dhutanga pala jai. Ar dhutanga sokolor pokke sombhob noi. Sini do bangi hoi di. Bangi hoi di. Sokolor pokke hidi sombhob noi. Udu mone hole dhutanga pala noi, mone hole de pato noi. Bujo ar, purbo jonmo hetu lagibo aro. Purbo jonmo paromi, de Kossop dagi. Purbeyo tara dhutanga paleyo. Te Modgulayan Sariputro, tarayo purbe dhutanga paleyo. Purbo jonmo dhutanga pale no paribo pale uya. Bujani hodani? Purbo jonmor hidi? Jemon ei Lokonath, te dhutanga pale do. Ei te do mojje puni janye gode. Italy manuj te. Ei te yo soga, pa tuli du ede, te soga do ta yudi. Bujili? Motamoti bole sompurno sej oye degi, dhutanga to somapti olo degi, hi? Manuj oi no mile na? Thik olo. Mar loi, jokko loi, mile loi, bhut loi, pret loi, igun do mile bola jiyon. Te paribe ni? Oni hatta. No, igun do miliban. Bilkosi bolat gele Romida loi mili. Te mili, teyo dhutanga paleye, bujo? Te mili de. Te tara de hoyong mui, ei satjon loi mili patta noi. Te Buddho satjon loi mile dhutanga hone jebo oi. Abar aro de hotte ki, sokolor pokke dhutanga sohoj noi. Hi hoi, hi hoide? Bekkune pattang noi. Buddho hono bekkunore no hoi. Bek bhikkhunore dhutanga pala bili no hoi de. Oi jar sombhob te pala hoi de. Buddho hi hoye ni dhutanga pala? Jar icche te iye, nirbana hoye te hoye de. Te tumi ija tomare dudong oi, te dui no palle pali. Te sogolor pokke sombhob noi. Bujo? Te purbo jonmor paromi lagede. Tomar purbo jonmor dudongo pale thago, sene sahajjo guribo. Sobai purbo jonmor noi ole ne duk peba. Bujile? Purbo jonmor se, iye, Lokonathe se iye pale do. Lokonathe sogasorotte do hoi. E pa tuli dibe iyeni more Changma boruo biyon de. Te biyar no jai, ene sogasorotte oye. Te do so MA bacche. Bujo? Mane, te iya, moddhe asole Pangsukuligor moddhe, Pangsukulik bostro hisebe ubo Sramana Sibor ullekh ase. To ei Sramana Sibor bolte ara oi ekhon bhikkhu sramon ole bebohar no gore, felai diye hotokin sibor. Oi. Ara ettun loyere bebohar gorte pari na? Suni, dudongo hotokin pabo oi pare. Kiya tui sogasorot sojanit thaj. Bujo? Pangsukulik ai. Tui jodi hoj, "Ma, mo dokke bhikkhu ni, mui Pangsukulik sojanit thang." Onyo onyo bhikkhun bor subida noi. Siyan abar pap oi jabo, oi jabo. Accha, bujo? Tui sojanot thaj. Mui parong sojanot thei. Onyo bhikkhun ban. Siyan abar pap obo. Tale bujo lo mane, hi bujo de tumi? Na, mui dudongo pale parong. Mui dudongo, onyo bhikkhu no paron. Siyan abar pap obo, sini hole. Tale Buddho Bhogoban hi hon? Manje gunore hone mui dudongo pale parong. Onyo bhikkhu no paron, siniyo manje gunore hoi no paribo. Buccho ni? Hi di? Mui dudongo pale pari, onyo bhikkhu gune siniyo no paron. Seniyo boli seno bhabo je oya. Siniyo hoi no pare. Bujo na? Oda tumi jara ujiyate aho. Ami pari jara ujiyate. Onyo bhikkhu, siyan hoi pare noi. Tale Buddho Bhogoban hi, siyan hi? Oi nijore attohongsa no gorana, oborore obogga grinna no gorana. Ena sini gire osot pujo moddhe pap oi jebo. Ajol mul Buddho hotte dudongo hok, oronyik hok, bajjan labi hok, lubo, muho, deso ini no thele te pholapol oi. Dudongo uddeccho hoide lub, trishna, moho. Ei tinan dunibette dudongo. Lubo, muho, deso, dudongo sobdor ortho. Dudongo ortho mui genedi pilungi ai. Gaj jemon nahi huro loi tuguro tuguro guri gunun dunuan. Gaj hide kudar loi hide gajore no dune na. E marore yo dudongo hoide kurol tuguro tuguro guri dunibar hotte te. Mui bujo rajyo mane hoide toyedi uye oi hoide. Dudongo hoide kurol, bujoni? Dudongo hi? Te gaj jemon mane kurol loi hada hada bilan marore dunibar hotte te. Bujoni hoda? Gaj kurol loi no hudon ne. Ei, marore dunona. Ei je dudongo bolele mare duk pai. Bujo, dudongo bolele hi? Mare duk pare. Te hei tui bolo koi. Bile bhat kha, uan hobo ugibo. Agatte bari bujoni. Dudongo palele hi mare duk pai. Te ei bhikkhu mare suk oye ta. E bhikkhu judi college-ot pore goi, e marbor suk oi. Onath ashram, e marbor suk oi. Ei tatkol, sagori golle marbor suk oi. Tahole Buddho dhormot hi diye? Prokkito dudongo hok, bekkani hok, manujo duk pai, mile motte duk pai, mare duk pai diye. Buddho dhormo loi. Buddho dhormo loi hi diye? Manujo duk, mile motte duk, marbo duk. Onnanno dhormo ole manujo suk, mile motte suk, marbo suk. Ei je ekko borgo Changmai honde Buddho dhormo no paribo honde. Musolman gom honde, suk, kiya bo bolo hoite pare. Te Allah name guru hadile pap nei, guru hadile pap nei. Ta Buddho hotte je moja manje pap, piyora manje pap. Ei botto Changmai honde Buddho dhormo no paribo honde. Te Christian dhormo hotte hi? Tumi nara hocche no hoccho, posu pokki maribi. Te tahole Christian dhormo ar ucchu. Te Buddho dhormo piyora, mosa, iguno mari patto. Te eto dara jodi no bujile Buddho dhormo no paribi. Te khali te hotte tumi Buddho dhormo no paribi, kothin. Tahole Buddho dhormo hi di? Kothin. Ei, te je, te indi Buddho hotte tenga poisa no duribi ar. Te tenga poisa no dile hile sulibo. Te protirudh lage hotte ar. Tahole Buddho dhormanot hona mare duk pai, manujo duk pai, mile motte duk pan. Tahole Buddho dhormanot hi hole marar suk nei, manujo suk nei, mile motte suk nei. Bujo? Jemon ei Buddho, te Sariputro, Modhurore, Mohaji, igun dhoni manuj noi. Te jemon ei Brahmadatta MA pojje ho. Kette pojje manujo suk guri pette, mile motte suk guri pette, mare suk guri pette. Te ekhon tore ekkore manujo bejar, mile motte bejar, Abar mare beda. Mare beda, right. Tore mare hobode idur pojje oi, ar mor ar hi oi. Bolo goi, sagori gorloi. Hi hobode? Mare hobode, idur pojje. Idur pojje oi, iyot mor ar hi. E mor ar hi tui. Ja, bolo goi, tui sagori gorloi, tui sekke boi barani dibo, tui iyot to hei hobor. Mare hi hobode? E uwot, uwot, uwot tui, e bolo le to hei pai. Te tui jodi ogyan oi, thik age, hodagan. Thik age, oi, bol ole more barani dibi, aro sabat di dibi, uri uri dibi, bichina guri dibi, iya, iya, nanan guri dibi, o. Te mui je jara ujile nirban jang, nirbane tore guri dibo ni? Hon, e borgo mile yo hon diya. Gabur mile ujile, bhante nirbane bichina bijei dibo na? Bichina, iya, sabat di dibo na? Borgo mile yo hon. Nirbane hi de bhat pak guri dibo na? Hoide biye loi de biye hi de bhat pak guri de, sabat di de, pani hili jugulai de, hoide bichina guri de. Nirbane do ini guri dito noi. Sa, tui hi guribe de? Ta tui jodi, jemon ei bhikkhu jodi ore hona boli de, tui more lo, tore bichina guri di, bara tui do tore hona banei dibo. Te bhikkhu jodi hoide hi, hoda hona thik age. O, more hona banei dibo. Mile nanan guri hoda tomare yo. Koi gabur mile song jatti. More edo thik gotton bo, iyo thik noi. Te mui jodi bojang, tore honna dibo? Ise ke hon mile? Hoi ki honde? Muribe, mui bo gele idi. Te tui jodi ogyan oi, thik age, hoda na. Te kaje ene luo buli jano. Siyon na mare gotte o. Te tui ogyan ole, gyan ole tui no hobe tui. Bana te agede bo mile. Te bo gele idu uwe te jani tui. Na. Iggo mile jon jati. Te gotte mui bo gele tui muribi. Bana duniya te agede mile ar nei ar. Hi? Tahole brikko jile bana Romi jale dekhi ar no dekhi. Romi jamole muribo. Ta ene gyan di sai, Romi jale lo. Romi ja muri pare na mare si. Ana, ekko bol ole goi. Loi nele bole ek sapta yo bobo muri pare na mare. Nijeyo muri pare na mare. Sale lono saje noi. Edokke nije prolobon. Mare elo me prolobon gore. Mare de dukko mukti bada, nirban bada, gyan lab bada, punyo kajjo bada. Seran bada gore mane. Hi hi dukko mukti jeban, mukto obar no dibo, nirban jeban no dibo, punyo kajjo bada dibo, bada dibo. Buddhore do hoye, motto punyo proyojon nei. Je punyo gore tare byokto goi. Buddhore te samane hoye goi mare. Hoye punyo no gojjo. Te mare hotte hi, tumi dugottun mukto no oiyo, nirban no jeyo. Te abar hi je gyan lab no gojjo. Abar hi pap goro. Ei baje te thakur te goro pap. Mile doro, mile loge hawa loge moro goi. Bekkani bikko jere hona buji? Mare. Tare mara somare, ei isara prothom, ei dudongo to juddho gora. Dudongo to mar loi juddho gori. Dudongo to hi? Mar loi juddho gora. Juddho gora na, buja? Te dudongo ei, te juddho, prothom juddho je mile loi. Ditiyo juddho mar loi, tritiyo juddho atta loi. Te Buddho prothom juddho gojje goba loi. Gobare hotte mui no lom, mui tole no them. Te goba gije porasto oye. Te mar loi ditiyo juddho. Bujo? Te mar ar porasto oye. Te atta loi. Atta te dangor ola je, bujo? Te hi ola je? Te atta te bole te suk. Tahole, mile nirban jole purus joy gora poribo. Bujo? Purus joy gorile te paribo. Tahole hi istri jati joy, mar joy, atto joy paribo nirban, te songram gorole juddho. Bina juddhoi nirban jei patto noi. Mar loi juddho gotte gele hi lage? Khanti bol, moitri bol, progga bol. Hi progga bol, khanti bol, moitri bol, mar loi juddho gotte gele. Te mile loi juddho golle osuchi bhabona. Kaya kotha si osuchi bhabona. Atta loi juddho golle onitto songe, onatto songe gora poribo bhabona. Onitto songe, onatto songe, te atta joy guri pare. Bujo? Te atta joy suk, mar joy suk, mile joy suk. Mile joy golle mile ar hissu guri pare. Bujo? Tahole tomar juddho khetre iya uribo, juddho gora poribo. He? Te ekhon to bikko juddho, dorat polle juddho se. Hona? Aramot se. Bujo? Ei jala ekhon no paribo ni. Bhante, ei, iyar moddhe Trisibor jara odhisthan gore, Trisibor odhisthan gore, dhutango nirban. Tara, iyar moddhe, age jiyen sibor age, ekhon ar te ei sibor age, eta sanghatik age. Siyen aro odhisthan goron jebo na? Paribo. Na, Ini do mul uddeccho de kelesogun dongso guribe, trishnare dongso guribe, dutango. Dutango sobdor ortho hi de? Keleso dongso guri, trishna dongso ole goi. Keleso dongso ole dutango sej oi goi. Tene suk icche moto sadin oi ja. Bujile? E keleso de, jemon ekkune mui siborani idu rageyong, majje de. Tumi noi ta, ini bikkuye belakkun diye. Udu dire uye bak guri guri hide. Bujo ar? Tumi aro je tomar che ragei dide ni, bujo? Tumi noi ta hi hulu? Bak bikkuye belakkun. Era dilung de, bol kotha mok do, era dilung de bak guri dilung de. Ta ki uye, e age, mor bikkuye hommi, bol guri bikkuye era dilung. Bujo? Ba gom gom sibot de. Te sidu Buddho rokkito more hoye, ode bor goda more sibot no dikko. Ma kiya? Hode besot oi jesi. Tui ma na bhai. Hode sini na raja besot oi. Bujo ni? Te Buddho rokkito hoye no di ja. Te bele dekke de ittun nini besot oi. Siborani bujo ar. Buddho rokkito hi, Buddho rokkito sino sino tui. E te hoye de, ide ode bade bor godi kuno no dikko. De kiya? Ode bejon doi je, tui dile ne bejon doi, tui dile bejon doi. Te mage tattun sibor nei mui jiyong ai. Ar se mor hi iye obo. Te sibor nei, te mage. Te bijile goi se tar bap oi jebo goi. Te bebohar guribatte sibor mage. Te jodi bijile goi se te hobor iye goi, te bebohar guribatte mage. Indi bar magana. Te indi bijile ta pap ne punyo gori iye. Te mui bebohar guribatte. Ide sibor kide? Pujette? Te ini bejal ki? Te sibor pap ne punyo? Hi? Mui do tara jonge bebohar guri diye. Te sibor mager jogon ek jora sibor diyo. Tara bele ni bejon guri. E Buddho rokkito mana hoyede de, borgo bhikkhu hore ele sibor no di. Te ara e goi dan gojje sibe nang hi nang? Gyan Alongkar. Goi dan gojje sibe? Gyan Alongkar. Gyan Alongkar bhante. Te Gyan Suri gojje de bele, te de. Hoye muiyo borgo bhikkhu. Hoye borgo da hono jaga na diyo. Gyan Alongkar hoide ai. Hoye kolja baje bakke, kolja baje bakke. Bujo ar? Hoye hi hoide? Hoye muiyo borgo. Mui tomare hojongotte ja, mui to jono bode ja. Bujo ar? Iya. Sen kitte hoye horan te. Ekka roye gi. Ui. Ada suri ada suri rangi na. Gyan Alongkar. Hi? Gyan Alongkar. Ei. Thaloi hol bajeyon. Bujo ar? Hol bajene hi gat toka toki gojjon de. Bujo ar? Te ei jani konye, o ma, bor goda ole na hojja hotte. Hi hotte de? O sama une do hojja no bajon. E te hoye de, bor goda ole ama ju. Bujo ar? Hona jibe na? Gyan Alongkar. Gyan Alongkar. Jibe ne goi dan, iya, murti dan gore. Gyan Alongkar. O utal bele ki hojja gojje de. O de, iye de. Gyan Alongkar. E te hoye de, o de bor goda ole baja ama ju. Te asi ni je manuj jun. Ui talo hojje hojje de. Bujo ar? Ta Buddho hojje de, dussil hojje golle, maramari golle, dabe diyo. Buddho hojje de, dussil hojje golle, maramari golle, sigun dabe diyo. Sigun pap obo na. Kintu siloman, holo no goron, sigun dabe jana diyo. Henanne siloman, hojja no goron, sigun hojja dabe no, sigun dabe dile pap obo. Hona dussil bhikkhu, na siloman bhikkhu, hojja no goron, maramari no goron, sigun dabe dile pap obo. Oi dussil bhikkhu, hojja goron, maramari, sigun dabe dile kichu no obo. Buddho hojje de. Oi je hodani. Je bhikkhu dussil, hojja goron, maramari goron, sigun hojja dabe diyo. Oi siloman, hona? Hojja no goron. Sigun dabe dile pap obo ebar. Sigun lage ju. Buddho na hoye de. Hi hoye de? Siloman. Hojja no goron. Sigun hoye lage ju. Dussil. Te ude bo, iya de. Anando Siri bo. Tare dabe jonge bo. Na, na, tale meli gore de. Bujo? Iye, more baje baje tenga mage goi. Sigun hene jade. Hoye bono bhante hoye de. Tenga. More baje baje tenga mage goi ni. Tenga, tenga. E siboro bele, siboro mage goi bele. More baje baje tenga mage goi ni. Tui esi niya goror. Sini ni. Borgo bhikkhu iyo hojon di. Te sidu sibor beja goi ni. Tui more baje baje bele iye gora goi. Te khali sini, sini pap noi ni. Hojja noi ni. Osto poriskar loi huji deba tumi. Bhikkhu hi di? Osto poriskar loi huji deba. Ini do jon hini radio fedio. Ene dan di mudo no ma otra jon di. Te punyo obatte ekkena ekkena mile sare dibo. Amar oi je mul oi je hi? Osto poriskar. Osto poriskar bele amar to sontusto ta poribo, do? Osto poriskar bele hi? Uni do no lage ar. Mike tak iniyo no lage. Te mike, Buddho dhormo je mike oni. Te benne, benne sutro, Burma do puri jon, indi puri jon, tara indi sutro. Ami sutro puri di. Kette je, ui jokko, bhut, pret, igun kichu no guribatte. Benne benne sutro ecche puri dide. Jokko, bhut, pret, kichu no guribatte. Kichu no, ei je iya, rokka obatte. Rokka obatte. Ei jiddur jebo sutro sobdo de, ui bhut, pret, jokko un hi diye, ei no pari diye. Ei je benne benne pora bade de, bujo? Kette pora de? Bhut, pret, jokko sigune iya guri no parba. Ta suri janba. Bujile ya? Te haje bujotte Buddho dhormo ekkan sohoj, tumi honduk dhormo. Ta jani de tyag dhormo, doya dhormo. Te ekdige tyago gore, na? Te milegun. Tumi tyago goro, ar doya guri. Bong no goccho milegun. Bujo na? Milegune dan dedon di. Tara sini upokar. Pani boi dedon. Aha? Ghor libi dedon. Sini upokar noi ni? Te abar jodi tumi jodi ekdige jodi harap bebohar goro, abar duk peba. Jemon nahi haro ma. Hub upokar gore amare, batti der, pani tuli der, fan der, type sale bale mache, se upokar no gore ni? Abar biporot bebohar gorle to gore hi? Mori jabo. Mari jabo. Se haro ma duj obo ni? No obo, no obo. Hi? Tui haro man jodi duri sa, kuri di mara ja, se haro ma duj obo? No, no, no. Bebohar guri no jana ki? Ei je ei mileguno haro ma dokke upokar oi. Upokar goro. Ani, ei Romi dia pani boi jago oi bole, iya, jongi de, se upokar gore. Amare odi gojje de. Tahole harap un hi ji? Iye be sotru yo. Harap un iye be sotru noi. Accha, harap noile muri jai. Sende ami harap biya no gori, nejo koi o direct tor harap. Hi? Na, ikko munje mo kono lagene muri gel. Eyot harap lagene. Sende ami hoi parim harap an nejo koi. Promato hoi paribo ni? Hi amar ikko bhikkhu muri giye goi. Thik no obo. Hi o? Karonot to kono doj nei, bebohar gori no jananor doj. Ei, bujo na? Te tahole ei harap gori mileguno dokke oi. Ene upokar guribe, kintu abar kintu khoti guribe. Ui, ui, jagoi. Haramot ki diye? Haramor moddhe, bebohar gori no janle mori jabo. Ei, ene upokar guribo abar. Upokar guribo. Ei mileguno dokke oi. Mileguno. Te tarare jodi hetu guri dile pap oi, uponisroy bhabe bebohar gorile kichu noi. E milegun ki gorana? Ei, uponisroy. Uponisroy. Ole punyo oi jai. Punyo. Hetu ole pap oi. E because hetu gocche de. Bujhon? Hetu golle pap oi. E milegun ki guribe de? Uponisroy. Uponisroy bhabe bebohar guribe. Punyo oi jai. Hetu golle, ui harap mane ki diye? Ene golle bala oi. Ar tui bejik gori dholle hi di? Ses. Tui se harap mane duj obo. Harap mane duj obo. Te gyan di sele tumi hote, Romi jer duj ne, bikko jer duj. Bikko jer duj. Te jodi dokkota do, kichu no golo. Tahole har duj ko? Ei, Usunondo bo, noi, Sigon Srabon hote, Buro Srabon noi. Gyanananda. Te hi hote? Romi jer duj. Romi jer duj. Te hi elo? Accha, suni, ei so, na, suni na. Sunando, ki hotte? Gyanananda, Gyanananda. Gyanananda ki hotte? Te Romita, Romita ki hotte? Te hitte elo? Te mui onge noi. Daraga te asami togate. He? Te Romita hotte bojoto, tomare jojoto. Te hotte brikko je tiba mo asami mui sibe durim. Daraga ki jare pai dore ni? Jare pai no doribo to. Te asami duribo te. Te tomare jojoto ki na Romita ye. Te na, tui andaj guri je amare doracchi. Te iyot dega jatte te hare dojje de. Tomare jodi dotto tahole bujibatte hi? E daraga te do, te hi bekkun duribo manuchun? Te hi dogatte de? E te yo te brikko jodi mo asami mui tare greptar guri. Te Romi jodi harap hodo, tomare thori do dol. Tahole bujibatte bekkun dole, bek ta Romi dole, Romi je harap. Te hare dojje? Tumi mo asami noi degotte. Bujile ni hodani? E mileguno, e daraga hi bekkune greptar guribo te. Te hare guribo te? E, te yo hotte te asami, e dokke asami ole goi, e tomare guriba greptar. Buja? Te ei balo, gom bang, koj bang, dol degong, monot pore, ei asami oi gelo. Mile aro sini no gojjo. Tole ami sundor lage. Sundor lage. Bala lage. Bala lage. Hoj pang. Amar posondo oi. Posondo. Te ole hi olode? Tara ene greftar guribo. Bujho? Ei milegun ide thana OC. Hona, oyo na hona. Ene uara goron. Te, accha, daroga matto ei harap. Te to asami gun bani bode te. Te hi jara bai bani ujo. Te eyot je Romidare idu ecche, dega jatte, na, hi hode udeni? Gyanananda. Gyanananda hode Romidare bojong. Te ecche, ecche. Te bojong do bekkun do to na. Hona? Bojong do bekkun do to na. Te na do jire, are? Asami bare. Te asami bare dije. Te honna bojong gori? Te asami mujare greftar gotte te. Asami bojong diye. Bujo? Ei, tahole honna bojong? Asami bojong. Asami je dujji. Te darogar ham asami no dille gide ta sagori jabo. Sagori jabo. Ei, Subornan biske mujje. Te asami bo no dore de de. Dori no pare. Dori no pai, te sagori ji oi dan. Ei India hono Lokki Rani. Lokki Rani. Te taiyo mujji. Mujji. Mile asami no pele tara muriba, attohotte guri. Bujo? Mile se dokke, e miler ham, ta thana ham, ta tumi jodi asami o tore guribo greftar. Te more to greftar guri no pariba. Bujo? E tumi e tahole tumi asami no oiyo. Asami hoi jeyegoi de gom, mui tore, mui gom pang, hoj pang, sundor degong, posondo oi. E tahole tui asami, tore ene greftar guribo de. Accha, duti ar kaje ye. Siyot mane case-an bej otte siyot mane. Ei, bujo ni? Accha, Romidare hon dujibo. Ene ei bekkun do to na Romida, te na hoda Romida bojong. Hona? Ebe sore dotto, tare dotto, sore dotto, te na hoda, accha, hi oye to? Te de hotte mo asami o mui nimbi. Oni hoda ni? Te tahole hona bojong? Te daroga guri bekkun greftar guribo ni? Daroga hi gun greftar guribo? Te darogar, ei, darogar ham asami thogana. Asami dhorana. Sini oide ta sagori jabo. Ei Romide yo ta ham te gojje ai. Buja? Te darogai asami to dhore. Te je tar ham na iyan. Buja? Juan manye bo iguno thana OC. Thai asami bela duri bakta. Bujo na? Ya manye bor hi dus? Te ai asi de ar to duri no pare. Tui asami ole dori dibo. Te tumi asami noi. Te bikko juri de tui. Te asami. Te asami di? Hoda bol. Iyan moddhe ei ongsobondhoni bebohar goronor hoda agede. Ei pase 1 bigot ar lombai bostrokhondo iyan. Lombai 3 hat. Ini ki Sugoto bigot, arthat Buddho bigot na ar jat jat proman? Sugoto Buddho bigot to lomba. Bhante. Buddho dagi tara elakke 18 hat. Bhante. Sekke manuchun 18 hat. Manye bo morotto 18 hat elak. Bujo, ekhon to mute 3.5 hat o. Bhante. Okkone manuj hudu? 3.5 hat. Sekke elakke hodo? 18 hat. Te 18 hat no ole te ile paribo ni jai? Bijek dagi idu ese paribo giya. Dukke bakke ho. Bujo? Te ekhon idu 3.5 hat. Te Buddhor iye 1 bigot hudur oi, aro lomba no oibo. Bahut lomba. Bahut lomba. Ekko do manuj sejone komi jiyegoi. Bahut lomba, hudu bigot badi age. Sudisti moddhe je bigot ullekh age. Ei bigot ibe hi ara nijo bigot na? Na, sen nijor matra onujai, gyan onujai gora puribo. Tor gyan onujai. Te Buddho holeyo no obo. Bhante. Te Buddho hotte mui, tumi gyani ole seba, tumi gyani jukti guri, te tumi sen proshno guribe, iye guribe. Bhante. Buddho holeyo no obo. Bhante. Bujo? Bhante. Te sini jara gyani byokti, mo dhormani sotto dhormo jajai guri seba. Huddur sotto or mitte or, te sotto ole sen tumi guriba, mitte ole sen grohon no guriba. Bujila? Ei jara bujote iye guri, muiyo do sekke roiyonge tinjon sibo. Bujo? Ei dokkani sibo nei. Bujo? Tinjon sibo loiyong, ongso bodi nei. Bana sibor. Bana tinjon sibor. Ar hissu nei. Iya guri, sekke mottor balijo nei. Bisine padi gojon, ei sibe bije te thagure hon de, "Ja, tui hene jar jar hali." Bujo? Ei je mui hon dokke kodor guri roiyong. Buddho roiye, te kodor bole ei phola bol oro. Ei je tumi je tani mele tomar hodo duge hotte iyen ojon gollung, bujo? Te tomar hi suk oye de tumi ini gorotte? Mono made hodo duk pelo. Jemon nai, Rahul ore probojja dibette. Rahule hotte probojja mage. Buddho hoide no dim. Hodo duge mui ei sadhona guri ei dhon orjon gojjong. Ei sigon pogore dile te nosto guribo. Hi hoide Buddho? Duge mui ei dhon orjon gojjong, ei sigon pogore dile te nosto guri dibo. Hoide no dim iye guri. Buddho dijon ba Rahul ore. Muiyo se dikke degongotte. Hono juge gotte ini gojjong mui hona. O bhante, hodo jug guri Bono bhante ei je in gojje. Te ini, bujo? Te haje tumi je sara ar guriba. Sara ar guriba. Te hale bujo te tumi ega jatte. Tumi nischoi tomar, nischoi iya, mar, ar tumi obidya loi ago tumi. Te obidya, mul iye degi dutango ortho obidya trishnare hoi guri te dutango. Uddesho obidyare hi di? Hoi guri ditte. Trishnare hoi guri ditte. Mul uddesho. Obidya hoi guri dutango sai jone. Bujile? Apana apani dutango bala jai. Te jemon bojone matra gyan. Tomare do hongor. Modo goran hor. E oto hene idukko hene mane hor. E bondo oi jai. Apana apani more bondo gore. Bondo. Sa se dokke bujo? Te oto bala hene mui sange e idukko hene mane hor. Ene apana apani ite dibo. Ei je hoide bojona matra gyan, bujili? Te toma to siyen nei yo, ha? Te oto bala de hene hoide se gyane mana gore. Se honna mana gore to? Gyane mana gore, tui no hoi ja. Gyane no dile jabe. Bujo? Te jemon nahi beliya tore hola dile ki? Manji. Rosogolla dile. Gyanan no dile hebe, gyan dile no hebe. Ekko ta ugure bella bhat khai, jehetu gyanan nei di. Gyan nei. Tade sibere hoi patte no, bujo? Te gyane mana guri tui no hoi. Te Buddho tinbar mana gore. Bikal bojon ekko bhikkhure. Te hoide bade mui bella bhat kha puribo. Bella bhat no hole mui osuk ong. Osuk ong. Hi hoide Buddho? Bella bhat no hole mor osuk oi. Mor bella bhat kha. Te Buddho hoide tui bella dibar he. No obo hor, bella no hele. No obo na. Mor osuk ong. Te Buddho tinbar mana hojje. No hoi, tinbar mana hojje no hole, Buddho tinbar mana gore de. Tinbar te mana no guribo. Benne jabo. Bhante, benne ebong dubure dibar iya, oli ekasonik dhutangor rokka obo na? Na, mui do no hang. Ei ekbare hai. Ekbar hiyonge mui guri. Oh. Te ui jara nahi trishna age, tara ekka control gora puribo de. Bujile? Te mui do guri iye no parong. Te ukkune mui jodi hana bondo guri dong no hang, tomare do manje hobak. Abo igune iye han. Ei je benne dibe dibe haje de, mui do benne no hajung. No hole iye parong. Te benne paniyo no hele mui, ne tomare hobak, ai igune iye han. Ei je abar bujo ar? Hobak do, ar bono manje no hai, iye han hobak. Kono jodi benne no hele tomare no hobak manje. O, iye do ebache ichun de. Ebache na ichun de. E tomar te benne benne dibe dibe hange. Mui do no hele yo paro. Hele duk pangoi. Benne gele yo duk par. E tomar te paniyo bujo hebar oye benne. Paniyo de, paniyo daniyo punyo. Bujo de yo heyo. Bhante paniyo ka hoi, se to bhat thage, torkari na, thage. Paniyo ka hoi de. Paniyo, ui, iya de, te mui do bhat no hang benne. Bujo? Mane biscuit holo, iya, ruti holo. Iya de, khoi do, ini hebar ni. E paniyor moddhe bhate torkari do no khai benne. Bhante paniyo kiya hoi? Sen paniyo dole de, benne jodi paniyo, se paniyo dole de. Paniyo to mane pan gora. Te iya, benne ni paniyo, paniyo dan. Te do Sri Lanka dekhi je bhante mui, tara sokal bela paniyo khai. To sokal bela patro grohon, bebohar no gore, patro daknat guri khai. Tarpore dupur bela patro moddhe khai. Ibe bepar gan ki, ai, hojal? Na, na, sini gyan di, amne gyan de koi paribo. O jinisottun jodi gyan ole goi, te gyane tore hobo de sini. Boi loi no hobo, boiyo hoda loi. Te gyane tore mana guribo de. Tui no hoi. Promoto jodi tottun gyanan oi, je asop koi gyanai. To gyanane tore mana guribo de. Mui mana gurile no hobo. Tui ogyan ole ja hene goi. Gyane mana guribo de siyan. Asop koi gyan, baba hote asop koi gyan. Sari ajjotto gyan. Poritto gyan. Ar longa mano lage. Te gyane suk, te odo bala no guribo. Bujili? Te ekhon amra pindu pator de, pindu saranor moddhe. Dayokkun hoddur aggoye iyere tara ekkan di thage. Bibhinno iyan tara nijor icche moto hono kiyore pala omuk somuk no hoi. Kintu dekha jai, tara arare oddek poto moddhe gele begun pattorun gosi loiyere soin de. Oh. Mane bad de. To bad deonar por abar gosi de pattorun. Aro bisorjon guri tara pattor loi di abar gosi de. Tarpor ekhon, kisudin agodi dayok kichu hoide, "Bhante, ara iyen gun ekkana iya gottam sai, punyo onumodon gottam sai, ekkana ekhon ibe thai na." Ki ayo punyo? Bhante, bhante, tara do bikke jan ni, sabekko do jan, sabekko da ekkune bidire borene tara di don. Sabekko. Na, more do sai na, mui gojjonge. Na, suni na. Sabekko magon ni, te Buddhore yo sini diyon. Te dinei di, te na, sot, ta ba torkari dibe ni, ene gojei dibe. Te mui na esong. Bujo? Ekhon hoyto ar ekkana jol dhali punyo. Na, na, siyan, mui siyan no jong mui. Mui kheye jong hobar ni, ui tara je nimontron gulli. Accha, accha, bhante. Ui, Bhikkhe ulle noi. Nimontron. Nimontron goron, ama jokkan nimontron goron. Te senne ole bhukto onumodon jol lal di paribo. Oi pindodoron noi. Bujili ya? Pindodoron judo, nimontron judo. Pindodoron jene jodi, oi dayok jodi nimontron jodi gore, bhante icche ama to jene, Na, siyan nimontron je biye rattun gora puribo. Pindodoron siyan judo, siyan ekkan ain. Bujili ni? Hoda hoda no paribo. Jemon nahi, hi hoda hoi? Bhante. Belle agami golleo, bhante, mui nimontron jei paribi. Paribo. Tui pindodoron gotte, te siyan ekkan bolo to pindodoron gorana. Bhante. Te siyan ekkan ain. Bhante. Moha Kossobe, te to jai gramedi. Bhante. Oi, ikko piri me to mujungedi dile no loi de. Bhante. Tui jonni, aggo dai bai ni, samnedi ni, Moha Kossobe ni no loi de. Oba kor bai. Bhante. Buccho ni hoda? Bhante, buji. Jonni, ikko manuj piri aye, mujungedi, bhante mui dan, Moha Kossobe ni no loi de. Mui no long. Uri, sei, pijedi do aje mujungedi. Mui aga jone to. Mujungedi je paise undo na aga. Pijedi tui do aje mujung se dino pare de. Mui no long de. Te iya, Kossobe yo bole seni no loi de. Se kan niyom ai, broto ai, bujoni? Abar arekkan. Te noro Kossobe de aro dagi loye, ekkan kineni. Ekko guribore ubar gore tere. Te 7 din nirodho somapatti roye. Gyan doi. No hai. Hare ubar gorim gotte ekko gorib manuj. Ekko gorib manuj. Eto gorib. Kossobore dan gotto sar nei. Binye gele binye nei, binye hele binye nei. Gorib piye. Te gyane degette, ei mui ek sapta gyanor por te kiju tara songgroho gojjon, mor dan dibe. Ek sapta gene te nirodho somapatti gyan roye. Goribbo upogar gorette. Moha Kossobe. Te ene ek saptar por kena hudo lakke tar. Te ek sapta jo ubo no agane. Hudo lagi. Te hoi pare, gorib manuj icche more song dibo. Te rasta di, prottek din se rasta di jedo. Te sini, te degette ui gorib manuj oi, te se ekkan bujedi ejer. Te hoi pare de, tar loi samani ole te dibo. Te se bujedi jar. Te dayokkune honde, "Bhante, hono din do bujedi no jai." Dayokkune hi honde? Ecche je te bujedi hitte jar. Dayokkune hi hodonde? Accha, bhante sini, ui ude ejer te, te hoi pare te, te dan dibo. Ui ta gorib poi te alsua, ui ta bo boi songani te. Pani oi, bujor? Te ne, te samana guri ne lak pabi oyon. Te ui goribo bo boi hotte, "Bhante re, ecche mui bohut din ami dan dibar ser, amar ecche do ekbar samane, je khub amar bhagyo hotte huji guri." Ui ta sami ore je ninore nei, settun oddek kene di. Moha Kossobo patro bo. Oddek dine Kossobe jiye goi. Te ute ui oddek ta sami ore di. Ute do alsuar. Te holo, te bole, "Ecche bhante re Kossobe ami dilung. Iye, monobasona purno oye ama." Thik oye, ba, oye, bondona gotton. Oye, oye, ama huji oye. Te ui oddekkun ute heye. Bujoj? Hene heye, ute ham guri garai, te gorot ecchon. Te dinne bodo ham gojjon, benne bole aro te abar jeye. Ui gorib poi, te olpo guri jobin. Te benne potte andre andre jini, saje jobine bekkan sona. Somogro jobine gidi sona, te guru allo jini ecche, ta bok, ode ekkan oye, jobine ki oye sona, ki sona, je sigun. Ta sami gorugun bani, se lakke je, ekkan sona. Mo, ini ki? Tui ta hade sami hitte horonde, ini do raja sompot, raja do amare greptar guribo, rajare janele bala oi. Porojit raja oide te el, ta rajyon. Te do Buddhor upasok. Te debo mo jominot ki oye ekka sele bala oi. Te rajai ta kormosari ani selo, se je oi sona. Accha, manjor jagene tulo. E adok e sona ki poriman age? Bekkani tulliyot, ui dhonibo udonot dinei birat hur olo. Sona hur, bujoj? Te dhonibo hoi, ye goribbo hoi je, "Tomar iyan tor sompotti, iyan do mor noi, e tui je gotte sat." Bujili? Te rajabo do dharmik. Te hoi je,